Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Tabi selamat lemai bala peninga semua sama begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ungkup ke sekali tu pia mega ngarap kita sama bela teperindang ke udah-udah ba tusun ke udah dulu agi. Ari tusun satu sampai ke tusun lima, ensera emparan tiga menyadi tu, tu diatu kitai nyu tusun ke enam deh lemai tu peninga semua. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita enda milih dini endur kita ke diau. Au aa. Dua ensera da pejalai ke aku. Ensera ke siti agi iya nya Timang Uchu Kilang Sengalang Burung ke ingat ke pesan aku. Anang ngeleka kedua ensera tu. Bisi kebuah, bisi tuju alai iya. Begembar dipejalaika. Au aa. Ti kita ninga dua-dua baru kita nemu reti. Nya alai aram kitai terus nyambung menyadi. Nentu nyamai rekung ku neh. Kita pan bisi ninga nentu nyamai mimit menyadi aa. Huh gatal-gatal rekung ku. Aa. Nya alai buju tusun kelima Keling ke madah ke ngagai sida tiga nya tadi deh nunjuk ke ngagai temilah ke dikait ke ditandu rusa. Semua utai berengkah ari nya ke dikait ke niang apai. Ka sekali aja aku negu nya laban aku ngemansut ke batu ke enggau aku bejalai ari temilah nya. Nya alai sintak seput Keling lebuh maya iya ke nunjuk ke ngagai temilah sida tiga menyadi lalu merening ngagai temilah nya. Ngelama tu emparan nya baru sebayan, iya empu enda meratika menyadi nyelai endar. Tak emparan nya baru sebayan nya kesuah agi ngenataika terimpu ke Panggau Libau. Enda suba bemalam agi mit dia mia, tang iya enda beratika nya. Tau endar. Nya alai Keling lalu merening ngagai sida tiga. Laban tu udah dinding udah dikuta. Enggai enda enggai, aku tetap nyebut, aku tetap madah. Keterubah, aku bejalai. Batu ke dipansutka ari temilah nya mega enggau aku. Dipansutka ku iya, dia deh kami duai ngaga semaya. Laban indai aku madah, nadai orang enggau di dom tang batu apai di menggau dei. Nya alai batu lalu dengkah ka ku ba nyin lewat nyin uchu kita meda nyin palik ngagai nyin. Dia Keling nunjuk ke ngagai chapak sigi. Maya mesai chapak nya. Nyadi chapak nya selalu kena kumang engkah nama nya tinchin pengajih kena mega nilik. Nya alai chapak tadi lalu diambi keling angkat keling nyadi ngambi chapak nya. Kenu jaku kitai diatu pinggai menyadi deh. Ha. Maya mesai chapak. Udah nya batu lalu engkah ku ditu. Dia da batu lalu nitih ke semaya enggau jaku aku. Munyi tu jaku aku suba ngagai batu nya. Enti amat dia ulih nitih ke pejalai aku. Nyingkang medi baka mensia. Bejaku medi baka mensia. Lalu betubuh medi baka mensia. Laban apai madah di meketawing aku. Lebuh maya aku bejalai ngagai tujuh menua. Nya alai, laban aku nitihka danji diri empu ngamatka jaku apai, ngayanka diri medi ngambika diulih enggau aku. Berengkah ari pun pejalai nyentuk ke pengujung pejalai tu, tua sigi berimbai. Nya alai Igat, dia da batu nya tadi lalu dibungkur indai aku ngena pua kumbu iya ke dikena diatu nguta endur tu ngambi enda didinga orang. Palik kita kumbu ke diatu. Udah nya dibungkur indai pagi nya. Nyu ke tengah hari nya baru batu ke dibungkur amat mengkebut. Duduk iya malik ngagai aku. Ari nya maku nemu batu apai enda bula. Batu iya idup baka mensia. Tang batu nya enda ulih idup ngena chara pengidup mensia. Nya alai alit amat ati menyadi. Sida emparan nya bur sebayan diri menyadi ninga Keling ke nyebut batu nya idup nyadi mensia tang enda ulih baka chara pengidup mensia. Nyu beperening pangan diri sida tiga. Keling sebayan dia meh ninga atai ketusi Keling empu. Tusi Keling Panggau Libau. Sapa nya daki ni iya diatu dah. Pia ku tanya. Nya memparan nya buru sebayan duduk iya ngenung menyadi mata emparan pening ke ngagai temilah. Pening ke mega emparan ngagai chapak nya. Lalu pening ke emparan nya buru sebayan ngagai puak kumbu. Ke dibintar ke diatu ke nyadi kubu kuta ari lindung dinga jelu dinga antu dinga munsuh. Dia demparan nyabur sebayan tak neritik peluh meh nya menyadi. Enda memunyi iya. Mata iya aja pepesap. Dia iya merening ngagai Keling maya tu. Lebuh maya emparan nya bor sebayan ke merening ngagai Keling, diperening ke ama amat ngagai Keling. Emparan mega diperening Keling, mata seduai besambung mua merening pangan diri. Sepengudah ujung jaku Keling nya tadi dinga da emparan Nyabur Sebayan tak bejaku munyi tu nyelai endar. Jaku emparan Nyabur Sebayan menyadi ke pansut ari mulut iya. Menyadi aku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Aku udah ayan. Aku udah angkat. Aku metu nitihka pinta di Keling. Lalu nitih ke dasuh apai. Angkat metua mindah, angkat metua bejalai. Nama tai ke deka tanya pinta ngagai aku. Aku deka ngemai lalu aku mega deka enggau. Ba tujuh pejalai, tujuh singkang, tujuh menua, tujuh kenang. Aku tetap bepegai ba danji diri empu. Nya alai, aku Batu Kayau, Batu Semaya, ke diberi Akilang Sengala Burung Jugu Menaul Tuntung ngagai apai Jemuring Gading Gila Gundi Sepit Api. Aku meh batu timang. Aku batu pinta. Pinta ngena piring, pinta ngena ading. Pinta ngena sampi, pinta ngena darah. Nya alai aku datai. Asal Keling. Alu asal orang ke ba bilik tu bejaku, aku tetap enggau iya belama-lama. Isa tubuh aku naya, tang sepekat enggau danji aku, nunda ke sepekat enggau semaya kilang sengala burung, jugu menaul tutung enggau jemuring gading gila gundi sepit api. Nya bedanji Panggau Libau, danji ke segi enda rumbau. Aram. Angkat tua Keling bejalai mindah ke menua orang. Enda disangka menyadi utai nya tak pansut ari mulut emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Tekenyit amat. Dua iku diri menyadi tekenyit amat. Kelebih agi emparan Raja Naga Tasik enggau Ngayang Langit Kudi ninga nyabur sebayan ke bejaku munyi nya. Tebelenga seduai iya menyadi asai ke tebeleka utai ke dipegai maya nya. Ni. Keling sebayan merening adi iya. Merening Keling Panggau Libau. Kumang mega baka nya merening ngagai Keling laki iya maya nya. Nan mau ku amat teguh utai tu taruh Keling ari suba nyentuk ke diatu. Tang diatu emparan nyabur sebayan ke nyaut semua utai ba nama kait nya dah. Enda mukai-mukai dep menyadi emparan nyabur sebayan maya tu peda iya terlalu gali kediri empu. Nyu baka orang ke luput emparan maya nya. Sepengudah mansut ke leka jaku nya. Nya meh seduai dua menyadi nya tadi lalu nempap penempap, narit penarit tubuh emparan nyebur sebayan. Meda menyadi seduai ka nyu rebah ngali kediri empu nadai disangka nadai disadang. Dia deh Kumang lalu madah ngagai Keling. Pansut ka seduai iya. Engka enda tau didinga seduai iya dulu. Nangi ke utai bukai nyadi. Kitai aja dulu. Nya alai ninga munyi nya, dia deh Keling menyadi. Iya lalu mansut ke seduai iku diri menyadi. Iya nya Emparan Raja Nega Tasik enggau. Ngayang langit kudi ngambi kena ninga utai ke nyadi. Nya alai sepengudah seduai dua nya pansut, dia deh Kumang uhh Keling Sebayan enggau Keling ari menua Panggau Libau sida tiga duduk betunga. Nyara semua utai patut ke enda utai nya dibantai ke diatu. Dia Kumang lalu nanya laki iya Keling. Enda dikala mansut ke utai beketu. Wai, baru iya aku ninga. Aku ngelama tu enda maku nanya. Ngelama tu aku nyaup aku nulung tang aku enda nemu semua utai. Pia deku Kumang bejaku enggau Keling. Sigi enda di nemu adi laban di nitih aja nama utai ke padah kami duai. Pia ku Kemping Padi madah ngagai ipar iya Kumang. Sigi enda di nemu nadai kita nemu. Sebedau seduai madah ngagai sida uchu. Ulih seduai madah ka aku dulu ngambi ka aku nemu. Nama utai ke udah nyadi dulu. Lagi meh aku berunding ke patut ke enda seduai dimadah ka semua utai nya. Pia ku Kumang bejaku. Enda ngawa. Padah ka aja. Padah ka aja enda irau. Lalu seduai asuh ninga. Pia ku Keling engka udah maya aku patut madah ka semua utai tu. Nai alai ninga ke munyi nya menyadi dia da Kumang lalu ngangau ka Ngayang Langit Kudi lalu ngangau ka Emparan Raja Naga Tasik. Nya alai Emparan nyabur sebayan enda mukai-mukai menyadi. Tertempap seduai dipeda emparan nyebur sebayan mega lalu lesap. Nadai agi tubuh dia. Lebuh Ngayang enggau emparan Raja Nengah Tasik ke nama kediri empu ngagai kuta Puak Kumbu ke diatu nya seduai meda tubuh adi duai iya emparan nyebur sebayan nadai agi dia. Nya baru Keling bejaku. Tu entaruh. Tu meh seput. Tu meh pengidup. Enti amat seduai di sayau ke pengidup ke sekali tu dinga meh semua utai ke enggai enda padah ke aku. Uchu ngayang langit kudi enggau emparan Raja Naga Tasik. Seduai biak. Ukai seduai tuai. Tang seduai dibiak ari emparan nyebur sebayan. Kenda tau duti ngasuh danjan. Nadai dulu ria. Lalu semua utai ke kemisi kita nya gamal ke bisi seduai di nya. Nya Maria magang. Laban iya meh keterubah ke enggau aku nyingkang ba pengidup aku ke belelang lebuh maya aku ngujungka pengidup aku bujang. Nya meh peninga lebuh maya ngayang enggau raja nega tasik. Ke ninga emparan nya Bruce Bayan nya tuai ari seduai iya. Nyu ngilik kepala seduai dua nya menyadi. Dia da raja nengah tasik madah nama ngelama tu madah ke tu adik aku nama iya ngaka ke aku. Iya sapa iya? Enti iya tuai ari ke meduai sapa? Keba aku madah tadi uchu. Iya meh ke enggau aku ba pun pejalai. Emparan. Tang maya nya nama iya ukai Nyabur Sebayan. Nadai Nyabur Sebayan. Lalu ketegal nama iya Emparan menama adi Emparan uchu. Ari nama iya Emparan di ke Emparan. Ngayang ukai aku ngaga ke ngayang tang tuai rumah sang ngaga nama ngayang alai iya ngayang. Raja nega tasik ke batang ke bendar nadai nama. Kebuah di nadai nama uchu dinga manah manah utai ke ditusi aku ari pun nyentuk ke pengujung. Diatu aku nusi iya. Ti seduai deka ke iya pulai baru belelang iya diatu jauh pejalai iya. Duai di ngambi tauka enda nya tepanggai ngagai seduai laban tubuh iya udah nadai ditu. Sepengudah iya angkat ari temilah nya ba pun pengidup iya batu, iya disebut Batu Kayau, Batu Pinta, apai aku ari Kilang Sengala Burung Jugu Menaul Tuntung. Nya meh Batu Timang. Leka timang ajih. Iya ke endur apai aku minta. Udah iya angkat betubuh pagi nya aku meh ke ngaga kia nama Emparan. Laban Emparan deka debai aku mindah bejalai ngelawa endur nitih ke dalam mimpi ke depadah apai. Emparan enda bula sigi amat iya maka apai seduai di ke begulai enggau seduai di ke ngelama tu. Sigi amat iya. Nya alai, lebuh maya ke belelang enggau aku, enda mukai-mukai dituchung Bukit Terawan ngalih kami. Maya nya aku betemu enggau tuai rumah lama Tuai Rumah Sang kelia dituchung Bukit Terawan lalu mekechit ngagai Bukit Ambun. Ari Bukit Ambun kami meda Bukit Menalan Api. Dia meh emparan iya buya indu. Buya mensia. Ba pun pejalai iya sigi ukai mensia. Iya nadai ati ke mensia. Iya nadai ati ka bebini. Iya nulung, iya nyaup semua chara, semua pejalai. Enda mukai-mukai nyau ka ba ujung pejalai iya rindu ke anak mensia. Nya mih indai seduai di anak, indai seduai di dom. Indai seduai di anak menteri dilah api. Nya alai ditagang aku emparan ngayap anak menteri dilah api. Tang enda ulih tagang. Iya ka belajarka pengidup nyadi mensia nyentuk ke iya mati digenggam iya teguh. Dada ke baru nyadi emparan nya besebayan pen iya mati-mati ka nyadi mensia, ka bebini. Enda ulih tagang dom. Nya alai laban iya entu, iya ukai mensia baka orang, enda mukai-mukai nadai lama iya ngemesai kediri empu. Kandung indai seduai anak Menteri Dilah Api. Nya alai anak Menteri Dilah Api ngada ke seduai tang Menteri Dilah Api deka munuh seduai enggau indai seduai di. Nya alai disebut aku munyi tu, indai seduai di mati maya seduai di ada. Laban dibunuh Menteri Dilah Api. Nya meh anak Apai Sabit Bekait iya ke tuai. Menteri Dilah Api dituchung Menalan Api. Semua tu bekait magang. Depantap Menteri Dilah Apai Apai seduai Diana. Depantap Menteri Dilah Apai. Indai seduai diri mega ditangkap Menteri Dilah Apai taja nya anak iya lalu besayat iya ba mua mata aku Dong. Pengingat tu enda alah buai ari kenang pengidup aku. Dia deh batu kayau delua ke emparan. Betapa jari lalu tikau ke ngagai aku ke merap seduai ti berimbai begulai. Iya nyerah kediri empu maya nya lalu dipantap Menteri Dilapi ditengan belakang. Aku semina ulih nyambut tubuh iya. Ngayang langit kudi ti lalu ditikau ke aku ngagai tuai rumah sang. Aki di tuai rumah sang lalu belanda naban kedi suba ngayang enggai kedi dibunuh Menteri Dilapi. Tang enda mukai-mukai, tuai rumah sang ulih kena tangkap lalu di besayat. Menteri Dilapi, aku minta ampun uchu. Merejuk aku mengkechit ngagai tuchung Bukit Ambun. Aku ngemai tubuh emparan. Lalu aku ngemai di anak di agi mit Raja Naga Tasik. Aku ngemai dua iti tubuh. Labuh ujak ketapu apai aku ketegal aku mengkechit aku enda peduli laban aku ka ngidupka kita. Tang seput kelalu pandak. Aku ngemai ke baruh ai. Datai aku de baruh ai. Aku lengkah kedi Raja Nengah Tasik. Ba tisi indai di lema, meh nya indai di lema de luput ke aku. Laban indai di nyebak ba tisi bangkai apai di meh nya. Nya ukai apai ngada ke dik tang nya laki lema. Apai dik ke bendar nya, nya memparan. Aku lu nyelai lema ke luput maya nya laban iya nyabak ke niang laki di batang kayu ditumbak ba baruh pun kayu. Telai aku nyebut emparan. Laban aku kangka ngaga ke nama dik dum nitih ke nama apai dik laban tubuh apai dik udah nadai daya agi. Dia dabai dik bai ku merejuk mulai kediri empu ke menua Batang Panggau Libau. Lalu ditempap aku mit tang sebedau aku nempap tubuh apai dik. Dia deberap tubuh aku lalu danji aku enggau apai ti munyi tu nitihka danji kami duai. Lalu peminta apai di kepenudi sebedau ditumbakka aku, iya bejaku munyi tu, Keling, enti aku bisi peluang idup baru Keling, aku ka nyadi mensia. Lalu aku ka betemu enggau anak aku dua iku nya. Enda ngawa aku enda betemu enggau bini aku, tang aku ka betemu enggau anak aku dua iku. Aku ka meda pengidup seduai iya semua uchu ichit anak telesak aku. Taja 1000 taun, aku tetap danyi deka datai baru. Aku metimang uchu aki lang sengalang burung bejanji enggau jemuring gading gila gundi sepit api. Mati aku ba pengidup tu tang ba pengidup ke dudi aku deka bebalas ngeluak tuchung bukit api. Aku. Digaga ke keling nama Emparan. Lalu aku memparan timang uchu kilang sengala burung. Tetap datai baru. Peminta aku keling tumbak kema aku anang jauh ari di. Dia nu kaki tangga ngambi kedi mansa aku belama. Dia medi numbak ke aku. Lalu tikau ke batu nya ke atas ke langit ngambi aku pulai baru. Ngambi aku pulai ngagai palan ke patut nganti taun ke ka datai. Ngambi aku datai baru bebalas. Nya alai peninga. Keling lalu madah ke ngagai sedua-dua nya menyadi. Dia apai seduai lalu ditumbak ka aku de kaki tangga ba baruh pun sabang lalu pun sabang nya meh ke tanda iya. Nya alai sumpah ko munyi tu anak. Nadai orang ulih meda tangga aku nya enti enda manah ati. Semina orang ke manah ati ulih meda tangga enggau pun sabang nya. Nya alai laban iya dia. Sepengelama nya aku lalu jadi enggau ini kita. Udah aku pulai numbak ke iya nadai dipadah ke orang bukai. Semutai aku enggau indai aku aja nemu enggau ini kita. Enggau keping padi aja nemu. Enda lama udah nya aku jadi enggau ini kita lalu peminta keterubah aku kena aku nguji ini kita aku madah ke iya ngasuh iya mansai ke dalam ai ke baruh ai ngagai endur ke meda Raja Naga Tasik. Nya seduai deka anyut dom. Nya alai dik anyut igat Raja Naga Tasik lalu dipeda Kumang. Iya lalu nempa. Iya lalu ngaga. Lalu nama diberi emparan laban utai ke digaga utai ke tempa nunda gamal dik lalu nitih ke pengingat aku. Aku ke madah begetu gaya begetu rupa begetu chara. Begetu gamal, begetu simbang. Beketu ke pansap. Nya meh iya. Nya meh timang. Nya meh emparan. Nya alai seduai di baka gamal apai seduai di empu. Manah apai di mati dulu laban nitih ke adat nitih ke sepekat iya ke lelaki enda tau sama sebaka sekali baka apai sigi enda gayu. Tang kita udah parai udah mati dulu. Tang datai baru, kita udah ngelamun sumpah kita empu. Lalu emparan nyabur sebayan iya udah ngiga sumpah iya empu. Nya mapai seduai dei ke bendar emparan nyabur sebayan. Tang laban iya udah nyadi mensia, iya enda nemu diri. Nya alai iya nyadi mensia laban iya kih. Ka amat iya nyadi mensia. Ka amat iya bebini. Ka amat iya rindu ke anak mensia. Nya alai anak uchu seduai dei diatu emparan nyebur sebayan iya pulai. Iya diatu nuju matahari idup. Enti seduai ditetangkap ke iya anak, idup meh iya. Tang enti ukai selatan iya anak, nadai meh agi seduai di betemu enggau iya. Aku emparan nyabur sebayan enda tau uti ngasuh adan iya. Aku sayau ke kita semua. Aku enggai meda kita lelak layu sulai ngejang mupuk. Biar aku ga mupuk. Aku ninggal ke kenang Idup meh seduai ni anak Idup meh seduai ni ngayang Idup meh seduai ni raja nengah tasik Genggam semaya kitai anak. Danyi Panggau Limau sigi enda rumbau. Aku enda nyagi seduai mati. Laban seduai bisi anak ke patut didun, dikelingkun. Aku bepuak. Aku ninggal ke menua tu. Ila kitai betemu ba rurung ba pengidup ke dudi. Nya alai pejalai emparan nya beresebayan iya napatka matahari ngidup kediri empu ngangkat kediri empu. Iya ninggalka anak iya ninggalka semua ke disayau iya. Ai mata emparan labuh naya. Iya udah salah dalam pengidup laban iya ka nyadi mensia. Nya alai lak ke iya. Iya enggai ngembai orang bukai. Jauh meh belelang ke sekali tu. Lama emparan nyebur sebayan belelang. Raja Nengah Tasik iya lalu merap. Ngayang langit kudi. Enda iya nyangka orang ke idup enggau iya ngelama tu nya mapai iya ke bendar. Penusah pemedis apai iya emparan ngaduka pengidup nyaup nulung orang ngambi iya ke puak tasik. Pemedis apai iya ngambi ngayang nyentuk ke ngagai sebayan begitang. Berapa kali idup berapa kali parai apai iya emparan nyabur sebayan. Lalu apai iya ka nyadi mensia belama-lama ketegal apai iya sayau ke mensia. Nya alai seduai dua menyadi nyemerap pangan diri empu lalu nyabak. Baru nemu orang ke ba tisi ngelama tu nya mah apai seduai ke bendar. Nya meh timang uchu Akilang Sengalang Burung Jugu Menaul Tuntung. Ari leka batu timang, batu kayau ke bebali nyadi mensia. Ngaga semaya enggau sepekat ke disebut Danji Panggau Libau sigi enda rumbau. Kumang, iya mega mulih rai mata Keling mega baka nya. Iya malik ngagai kempil padi Bujang Melimbang Besi sama ngasaika nya. Dia deh Raja Naga Tasik. Iya lalu bediri narit ke lengan adi iya ngayang langit kudei. Adi apai udah ngambi tua. Tua enda tau nak ngambi apai. Ti apai mati tua mega. Enda tau enda mati. Idup enggau mati kitai tiga apai tetap sama. Aram tua nyingkang ke kaki ngelawa mata panas angkat idup. Tua ngambi apai, tua ngambi timang, tua ngambi emparan timang nyabur sebayan. Ngambi iya pulai. Ngambi ke kitai ulih idup belama-lama iya sama nyadi mensia. Aram mupuk ngambi apai. Nya alai bala peninga semua. Ensera Timang Uchu Akilang Sengala Burung penatai iya ulih didinga kita. Ari tusun satu lalu diatu benung dipejalaika. Nya alai, Emparan dua iku diri menyadi iya nya Emparan Raja Nengga Tasik begulai enggau Emparan Ngayang Langit Kuning. Seduai iya deka nitihka pejalai apai seduai iya, iya nya Timang tauka Emparan Nyabur Sebayan kena tau duti ngasuh Danjan. Iya udah idup. Iya udah ngasaika pemedis. Semua udah ditapi emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Laban iya medanyi, laban iya mesemaya. Nya alai, Keling Gerasi Nading lalu bejaku ngagai seduai iya. Alai mana, alai muchuk. Belelang ambi pengidup kita sebilik. Lalu aku mega nyediaka diri empu. Aku besedia ngaduka kayau kitai sepengudah tu ngenachahka menua. Nya menua Apai Sabit Bekait di langit mit. Kitai deka ngayau ke langit. Batu kayau deka datai ambi mana ambi mojo ngambika kitai ulih begulai belama-lama iya. Diatu seduai ngambi apai seduai laban iya udah ngambi pengidup seduai ka amat. Titih ke semaya enggau danji kami duai apai di begulai belama-lama iya. Terima kasih bala peninga enggau tu mupuk dulu aku. Oha mupuk aku.